Шупашкарта гуманитари ӑслӑхӗсен институтӗнче чӑваш тата тутар ӑсчахӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Хурӑнташлӑ икӗ халӑха пӗрлештерекен страницӑсем сахал мар историре. Анчах та паянхи кунччен уҫҫи-хуппине тупайман ыйтусене пӗрле сӳтсе явмасӑр хуравлаяс та ҫук теҫҫӗ вӗсем. Пӑлхар историйӗ тутар тата чӑваш ӑсчахӗсене нумай ҫул тавлаштарать. Кӳршӗлле пурӑнакан икӗ халӑх хӑйне пӑлхарсен тӑхӑмӗсен шутне кӗртет. Паянхи кун туслӑ-варлӑ пурӑнакан чӑвашсемпе тутарсем тӗрӗслӗх шыраса тӗпчев ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Хурав тупайман ҫивӗч ыйтусене хускатаҫҫӗ. Анчах та ҫакна малашне уйрӑмшар мар, пӗр сӗтел тавра пуҫтарӑнса сӳтсе ямалла теҫҫӗ истори кустӑрмине йӑнӑш ҫулпа ярасран шикленекен ӑсчахсем. Чӑваш Республикин гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтне ҫитнӗ хӑнасем хӑйсен ҫичӗ томлӑ пулма тивӗҫ истори кӗнекипе паллаштарчӗҫ. Эппин, тишкермелӗх пур. Кӳршӗ республикӑра ӑслӑлӑхсен академийӗ ӗҫлет. Маржани ячӗллӗ истори институтӗнче те тутар халӑх кун-ҫулне тарӑннӑн тишкереҫҫӗ. Патшалӑх тивлечӗпе укҫа-тенкӗрен хӗсӗк пулманран вӗсем истори ҫеремӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртеҫҫӗ. Анчах хӑш-пӗр тавлашуллӑ ыйтусене айккинчен сӑнакансене те явӑҫтармаллах терӗҫ хӑнасем. Эпир пӑлхарсемпе, ытти ҫӗршыв тӗпчевҫисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Шел пулин те чӑвашсемпе хальлӗхе унашкал ҫывӑх мар. Кӳршӗллӗ пурӑнатпӑр пулсан та. Пирӗн пӗрлехи историе, паллах, пӗрле тӗпчемелле. Малтанлӑха семинарсемпе конференцисем ирттерсен аванччӗ. Эсир уйрӑммӑн, эпир вара уйрӑммӑн ӗҫлесен истори ыйтӑвӗсене татса параймастпӑр.